Ихыркәшоуп аусура мшқәа, иҟаҳҵап аихшьаалақәа. Зегь реиҳа ихадараз, лымкаала ахҳәаа зҭаху атемақәа ҳдырраҭараҿы. Астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа, абзиара шәымаз. Абасала ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит Жәларбжьаратәи аекономикатә форум «Амчыбжь акәым, ашықәс ахҭыс хадақәа» ируакыз аусмҩаԥгатә аихшьаалақәа. Ҳтәыла иамоу аинвестициатә потенциал аарԥшра алнаршеит афорум аекспертцәа ргәаанагара. Мшаԥымза 2 рзы иҵит шықәсык аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба имаҵзура ҭыԥ дахагылоуижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны атәылаҿы иҟалаз аиҭакрақәа ирызкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Иаса Қьырса Иерусалим данҭалаз амш, ақьырсианцәа рзы акрызҵазкуа аныҳәа, аҩеиҵтә мҽыша. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳҭыжьымҭаҿы. Ииашәымган. Жәларбжьаратәи аекономикатә форум хыркәшан хықәкылатәи аиҿцәажәарақәа рыла. Хыԥхьаӡара рацәала аиҳабыра-бжьаратәи, аусбарҭа-бжьаратәи аиқәшаҳаҭрақәеи амеморандумқәеи аԥкаанҵақәеи нап рыҵаҩын. Аиԥыларақәа, апленартә еилатәарақәа, астолгьежьқәа, уи аҳәаақәа ирҭагӡаны аусмҩаԥгатәқәа рымҽхак ҭбаан. Атуризм, ақыҭанхамҩа, афымцамч аусхкқәа ԥхьаҟа изгаша ажәалагалақәеи аԥшьгарақәеи ирзааҭгылан. Еиҳа ихадараз ахҳәааҿы. Аинвестициақәа ҳԥеиԥш азы, афорум ахьӡ ишаҳәо еиԥш, ҳҳәынҭқарра аҿиара анырра ду азҭар зылшо аусмҩаԥгатә. Уи иаанарԥшит ҳтәыла алшара ҿыцқәеи аԥшьгарақәеи адәныҟа аекономикатә еимадарақәеи рырҭбаара ишырзыхиоу. Абизнес ахаҭарнакцәа рыбжьара аишьцәажәаразы аҭагылазаашьа аԥҵара, аимадара ашьақәыргылара. Асасцәа реилазаара иаанарԥшуеит ҳфорум аҩаӡара ахьынӡаҳраку. Аҳәынҭқарратә усзуҩцәа, абизнес ду амҽхак нарҭбааны знапы алаку, аинвесторцәа, аекспертцәа ралахәра ҳара ҳзы акыр аҵанакуеит. Жәаҳәарада, афорум алҵшәақәа анырра бзиа арҭоит ҳҳәынҭқарра аекономика аҿиара, аанарԥшуеит иҳамоу аҳәынҭқарраҿы алшарақәа. Аинвесторцәа, абизнеси аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи рхаҭарнакцәа еибырҳәеит аекономика уасхырс иаиуа аусхк хадақәа рырҿиаразы ажәалагалақәеи хықәкылатәи ашьаҿақәеи. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны 2025 шықәса рзы Аԥсны акомандеи «Россия — страна возможностей» иҟарҵаз абжьгарала ихацыркыз «Асасдкылара змоу Аԥсны» ҳәа захьӡыз апроект аихшьаала ҟаҵан. Аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои. Асасдкылара аԥсуа изы зқьышықәсқәа ирҭагӡаны уи ҳкультуреи ҳқьабзи, ҳцәеи ҳцәанырреи иалоу усуп. Иахьа иазгәаҳҭон аԥсуа идгьыл шиоуаз, уи зызкыз асасдкылара акәын. Иахьа шәара иаашәырԥшу агәыбылра, абзиабара, аҳәынҭқарра аҵас аныҟәгара, ари хымԥада уаҵәтәи ҳԥеиԥш иамыхәар азалшом. Иахьа иҿиоу апроектқәа уи зызку уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра арӷәӷәара, иаҳҭаауа асасцәа агәыбылра адыркроуп. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, аманшәалара, аизҳазыӷьара. В каждый ваш проект была вложена частичка души, частичка вашего сердца. Была вложена ваша искренняя любовь к своей родной земле. Удивительные проекты, которые связаны со своими родными сёлами. Эти очень важные проекты, потому что мы с Бадрой Зурабовичем часто обсуждали, что одна из важнейших задач туристической сферы Абхазии — это показать гостям Абхазии, что есть не только удивительная прибрежная зона с прекрасным морем и замечательными пляжами, есть удивительные места в горах Абхазии, есть замечательная Восточная Абхазия, до которой большая часть туристов не доезжает и просто никогда не видит этих красот, а расширение и географии, и туристического сезона, потому что земля Абхазии настолько богата, что здесь можно восхищаться и удивляться не только в летний сезон, но и круглый год. И ваши проекты действительно позволяют это сделать. Поэтому сегодня у нас большая честь вместе с Бадрой Зурабовичем вручить дипломы победителям и дипломы о грантах в миллион рублей не 20, а 48 победителям. Урыстәыла Ахада Иусбарҭа анапхгаҩ ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко апленартә еилатәараҿ иқәгылараан инаҵшьны иазгәеиҭеит аенергетика аҭышәынтәаламкәан зыӡбахә ҳәоу аинвестициатә проектқәа рынагӡара алмыршахар шыҟало. Убри аҟнытә афымца усхк арҿиара хымԥадатәны ибоит. Уи адагьы акрызҵазкуа хырхарҭаны иаликааит ақыҭанхамҩа. Ари аусхк аҟны апроектқәа рынагӡаразы 20 миллиард мааҭ аԥара азоужьра азԥхьагәаҭоуп Урыстәыла Ахада иганахьала. Целью России в стратегическом партнёрстве с Абхазией является создание условий для самостоятельного, самодостаточного развития независимой Абхазии, для обеспечения необходимого количества рабочих мест, доходов бюджета, развитой инфраструктуры и достойного уровня жизни граждан Абхазии. Решениями президента России сегодня взаимодействие России и Абхазии носит не разовый и сиюминутный характер, оно носит системный и стратегический характер. И приоритетами такого взаимодействия, о чём говорил уважаемый президент Абхазии Бадра Зурабович Гунба, является, конечно, в первую очередь помощь в наполнении бюджета Абхазии, в социальной защищённости граждан. Ари аҩгангьы рзы хра злоу, феида зылгахо аусеицура шьаҭас измоу акрызҵазкуа шьаҿоуп иӷәӷәоу, еизҳазыӷьо Аԥсны аргылараҟны, уажәнатә уи алшара ҿыцқәа аԥнаҵоит. Атуризм адагьы аграаглыхратә комплекси ақыҭанхамҩеи атәыла аекономика иахырхарҭа хадақәаны иалкаан. Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа ҷыда арҵабыргуеит Владимир Путин идикылаз аӡбамҭа. 14 шықәса зхымҵыц Урыстәылауаа 2016–2017 шықәсқәа рзы аиразы аршаҳаҭгала Аԥсныҟа иаар рылшоит. Уи ҳреспубликахь иаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара аизҳара иацхраауеит. Урыстәыла аиҳабыра реилазаара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Александр Новак иҳәеит Аԥсны альготатә кредит аҭара апрограмма апроектқәа 2030 шықәсанӡа ишрыцҵоу. Акредиттә лимит иартәоит 20 миллиард мааҭ. В этом году дополнительно заложили 162 миллиона рублей на субсидирование процентной ставки для банков, чтобы бизнес получал доступные деньги по-настоящему. Сегодня на площадке форума утвердили порядок реализации этой программы. Республика уже подготовила проекты ещё на 6,5 миллиардов в области туризма, строительства, сельского хозяйства. Здесь мы договорились оперативно начать работу и отработать заявки, чтобы банки успели прокредитовать проекты уже в этом году. Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара 2026–2030 шықәсқәа рзы ихадароу арбагақәа реизырҳара азԥхьагәанаҭоит. Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр Максим Решетников иҳәеит, астратегиа ҿыц хықәкыс иамоуп ҳаекономика акеибжаки рыла ашьҭыхра. Я сейчас беру только задачи развития. У нас более 6 миллиардов рублей в год в российском бюджете. Это субсидирование процентных ставок, это поддержка инвестактивности, значит, другие направления. Ну и концентрация усилий идёт на привлечение российских и абхазских инвесторов. Мы делаем ставку на снятие инфраструктурных ограничений, гармонизацию законодательства. Здесь много уже сделано, но задачи ещё остаются. Привлечение инвестиций в туризм, банковскую деятельность, ЖКХ, ну и на применение тех механизмов, которые здесь уже доказали эффективность. Ну, во-первых, продлена программа у нас льготного кредитования для крупных проектов. Вы знаете, кредитный лимит 20 миллиардов рублей в год. Субсидирование на этот раз взял на себя напрямую федеральный бюджет и в общем и целом в непростых условиях, в условиях высоких процентных ставок мы на это пошли. Крупные российские банки готовы, ну, в общем, они научились работать с абхазскими проектами, это большой актив, и они готовы дальше это продолжать. Аԥыза-министр Владимир Делба иҳәеит, атәыла анапхгара иҟарҵо зегьы ззырхо раԥхьаӡа иргыланы ауаа шракәу. Аҳәынҭқарра ахада ихыдҵа хаданы рҿаԥхьа ишықәиргыло ауааԥсыра рыԥсҭазаара ахаҭабзиара аиӷьтәра, ауалафахәқәеи атәанчахәқәеи рышьҭыхрала раԥхьаӡа иргыланы. Бадра Гәынба инашьҭымҭаҿы иазгәеиҭаз аполитика адгылара шаиуз аанарԥшит афорум. Уровень жизни населения. Темпы роста средней заработной платы за последние 5 лет составляют от 15 до 20% в год. В отношении пенсионных выплат, к сожалению, подобной динамики пока не наблюдается. Наша среднесрочная задача — довести средний размер пенсии до величины прожиточного минимума, а среднесрочную заработную плату до четырёхкратной величины прожиточного минимума. Предпринимаемые меры включают реализацию пенсионной реформы с внедрением персонифицированного учёта и накопительных механизмов, оптимизацию нагрузки на фонд оплаты труда и соответствующих издержек работодателей посредством налоговых стимулов в целях легализации теневой заработной платы, введение единой системы оплаты труда государственных служащих и работников государственных учреждений. Уважаемые коллеги, правительство исходит из основополагающего принципа: люди являются главной ценностью нашего государства. В этой связи по поручению президента Бадры Зурабовича Гунба отдельным направлением нашей работы выступает развитие человеческого потенциала. В контексте экономического роста и привлечения инвестиций данная задача сопряжена с повышением компетенции и производительности труда работников. Азакәанԥҵаҩцәа иазгәарҭоит, ас еиԥш ҳтәылазы иаатыз алшарақәа хаҳарала ахархәара шрыҭатәу, адгылара шаадырԥшуа зыӡбахә ҳәаз аԥшьгарақәа аԥсҭазаара раларҵәаразы. 100 миллиардк инарзынаԥшуа, абра иқәгылақәаз ишырҳәоз ала, 100 миллиардк инарзынаԥшуа аҟара, нас аиқәшаҳаҭрақәа ирылыршаны аекономика, Аԥсны аекономика ацхыраара аиуеит. Ара ақәгыларақәа рҿы, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иқәгылараҿы, Сергеи Владиленович Кириенко иқәгылараҿы ибзиаӡаны иазгәарҭеит иахьа ҳаекономика аҿиара азыҳәан алагалақәа иҟарҵо. Ҳара иахьа ҳаизыҟазаашьа, Урыстәыла Афедерациеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа убас избзианы, убас иахьа ииасуеит. Ҳара аԥсуа жәлар, аԥсуа ҳәынҭқарра абри ҳара ҳашҟа иҟоу лымкаала апату ақәҵара иҳамоу иахьа ҳхы иаҳархәароуп, ҳаекономика иаҳархәароуп, ҳара ҳҳәынҭқарра ашьаҭарӷәӷәара азыҳәан иахьа алшара ҳамоуп, ҳхы ҳахәароуп, иахәҭоу ҳарҭ, еиҭарак исҳәоит, азакәанҭкылаҩцәа, азакәанԥҵаҩцәа, иахәҭоугьы азакәанла ҳадгылароуп. Хыԥхьаӡара рацәала аиҳабыра-бжьаратәи аусбарҭа-бжьаратәи аиқәшаҳаҭрақәеи амеморандумқәеи аԥкаанҵақәеи напрыҵаҩын аиԥыларақәа, апленартә еилатәарақәа, астолгьежьқәа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны нап зҵаҩыз аиқәшаҳаҭрақәа ареалтә инвестициатә аԥшьгарақәа, аарыхра ҿыцқәа, аинфраструктуратә проектқәа, аекономикатә усеицурақәа рырҭбаара аныԥшуеит, иҳәеит атәыла ахада Бадра Гәынба. Я считаю, что мы обсудили самые главные, значит, проекты развития в целом экономики. Это, опять же, такие отрасли, как сельское хозяйство, туризм, инфраструктура, значит, в целом энергетика. Это как раз-таки те отрасли экономики, которые имеют огромный потенциал развития, в том числе и в целом нашей экономики. Эти направления для нас остаются актуальными. Это то, над чем мы работаем. Вы знаете, что развитие транспортной инфраструктуры — это колоссальный потенциал для нашей экономики, наряду с открытием международного аэропорта имени Владислава Григорьевича Ардзинба, открытие железнодорожного сообщения. Сотни тысяч людей перевезены этим транспортом. И, конечно же, есть куда расширяться, наращивать объемы перевозок грузов, пассажиров. И в этом смысле, конечно же, мы и дальше будем прорабатывать развитие этих очень важных отраслей экономики. Что касается из ключевых, конечно же, это энергетика. Вы знаете, что масштабные работы проводятся в рамках реконструкции нашей энергетической системы при поддержке Российской Федерации. И непосредственно Сергей Владимирович активно занимается, включился в оказание поддержки этой очень важной и главной отрасли нашей экономики. Вы знаете, что мы устанавливаем приборы учета. Это как раз-таки возможность уменьшить дефицит электроэнергии. Вы знаете, что по году это порядка 600-700 миллионов киловатт-часов. Если мы достигнем на порядок, наполовину уменьшения затрат электроэнергии, это сэкономия колоссальное количество средств. Поэтому считаю, что эти направления важны, и по ним надо дальше развивать нашу работу. Жәларбжьаратәи аекономикатә форум иалахәын 500-ҩык инареиҳаны. Дара иазгәарҭон ари афорум ҳтәыла аинвесторцәа радыԥхьаларазы алшара бзиақәа шаԥнаҵо, иамоу апотенциал аарԥшра шалнаршо. Уи алҵшәақәагьы хара имгакәа ишаҳбарҭахо. Ҳтәыла иамоу аинвестициатә потенциал аарԥшра алнаршеит афорум, алахәылацәеи аинвесторцәеи рыбжьара аинтерес ду цәырнагеит. Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара анырра бзиа азҭаша аԥеиԥшқәа аанартуеит аекспертцәа ргәаанагара. Џьансыхә Едуард-иԥа, абас Зымҽхак ҭбаау афорум, аекономикатә форум раԥхьаӡа акәны Аԥсны имҩаԥысит. Ҳара ҳзыҳәан лшарақәас иаанартуеи, иаҳнаҭои абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә? Ишыжәбоз еиԥш, афорум аҿ еиуеиԥшым асасцәа ықәгылеит, ҳара ҳбизнес ахаҭарнакцәа ықәгылеит, ргәы иҭоу, иҟарҵахьоу зегьы ҳдырбеит, иҳарҳәеит. Абри нахыс афорум рымшқәа иҭагӡаны рнапы идҵеит 40 иреиҳаны аиқәшаҳаҭрақәа. Уи зегьы хықәкык рымоуп. Алҵшәа, нас, алҵшәатәы ҳҳәозар, иаҳҳәар ҟалоит, афорум аҿ аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьарҵеит ҳара ҳбизнеси Урыстәылатәи абизнес иадкылоу организациақәа. Уи ирынаҭоит алшара афинанстә цхыраара аҟаҵара, уи ирынаҭоит алшара акредит, иаҳа зыхә маҷу акредит рхы архәара. Абри зегьы ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳара ҳекономика иацхраауеит, ҳәарада. Иара афорум инамаданы Аԥсны иаҭааз, иара Урыстәыла асубиектқәа агубернаторцәа, ижәбон нас, ара Урыстәыла администрациа, апрезидент администрациа аҟынтәи Сергеи Владиленович аԥхьа днаргыланы аделегациа даара идуун. Абри зегьы иацуп иара абизнес аинтерес змоу ауаа Урыстәыла, абизнес адуума, амаҷума, агәыбжьанытәума, знапы алаку ауаа хаҭала абра иааит. Аԥсны рбеит. Аԥсны иҳалшо, ҳара интерес иҳамоу апроектқәа дҳарбеит, ҳрацәажәеит, ҳаибадырит раԥхьаӡа иргыланы. Ҳара ҳакәым, иара ҳара ҳбизнесуааи дареи еибаҳардырит. Убри зегьы ҳәарада алҵшәа ду аанарԥшуеит. Сгәы иаанагоит, абри ашықәс иҭагӡаны ажәабжь бзиақәа, ажәабжь ҿыцқәа ҳаҳауеит. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә аиҿкаара иалнаршама абизнес ду знапы алаку аинвесторцәа дуцәа ҳара ҳҿы ишшәарҭадароу дырбара? Ҳәарада, ҳәарада, иара ашәарҭадара ада зегьы ирыздырӡомызт ҳара Аԥсны аеропорт аартны ишҳамоу, аҳаирбаӷәаза ирынаҭо алшарақәа, уигьы ирбеит, ираҳаит, иара ҳаирбаӷәаза иаазгьы ыҟоуп. Абри зегьы, нас, Аԥсны ҭыԥк аҿы ишгылам, ԥхьаҟа ҳшыԥшуа, ԥхьаҟа амҩа ҳшықәу, абри зегьы рбеит, ҳәарада. Дара абизнес знапы алаку ауаа иахьнеилак, дара зҵаарақәа рызцәырҵуеит, абра азакәан шыҟоу, аԥҟаррақәа шыҟоу, абизнес иалшо, иалымшо, убригьы зегьы ҭҵааны, ҳәарада, иааиуа зегьы уи баша имааӡеит, ара дара гәҭакқәак рымоуп, ҳәарада. Досу иааиз, Аԥсны иааиз зегьы гәҭакык имоуп. Убри зегьы, нас, азҵаарақәа ицәырҵуаз зегьы аҭак ҟаҳҵеит, излаҳалшоз ала идҳарбеит, ираҳҳәеит, убри зегьы алҵшәа ҟанаҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Атранспорт, ара иқәгылоз иазгәарҭеит атранспорттә инфраструктура аҿиара, насгьы аенергетика аусхк аиҭашьақәыргылара, убри абизнесуаа адызыԥхьало, аинвесторцәа адзыԥхьало афактор хадақәа иреиуоуп ҳәа. Уи аганахьала ҳара ҳҭагылазаашьа акырӡа еиӷьхеит ҳәа уҳәар алшоит аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан. Шәара шәышԥахәаԥшуеи, убри иалнаршама иҵегь абрахь аинтерес зцәырҵыз аинвесторцәа реизырҳара? Хымԥада, абизнес атәы ҳҳәозар, раԥхьаӡа иргылан аинфраструктура иазҵаауеит. Афымцалашароума, амҩақәа роума, ари даараӡа ароль ӷәӷәоуп иара рус аҿы. Ишыжәбо еиԥш, нас, сынтәа ишаҳбоз еиԥш, афымцалашара аиԥҟьара ҳамамызт, нас, авеер захьӡу, иҟаҵатәу рацәоуп, аха иҟарҵахьоугьы маҷым. Убри инақәыршәаны, дара абизнесуаагьы ирбоит ҳара ҳазҿуи ҳпланқәеи, дара ирхәыцуа дара русқәеи шеиқәшәо. Ҳәарада, ҳәарада, ирбаз, ираҳаз, сара хаҭала агәаанагара сымоуп, абра иааз зегьы досу ихаҭа изы Аԥсны закәи, Аԥсны аусура иарбан гану иахьрылшо убри азхәыцит. Ахырхарҭақәа алыркааит даргьы, ҳаргьы иалаҳкааит. Ҳәарада. Мшаԥымза 2 рзы иҵит шықәсык аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба имаҵзура аҭыԥ дахагылоуижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны атәылаҿы иҟалаз аиҭакрақәа ирызкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Бадра Гәынба Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада имаҵура дахагылеит 2015 шықәса мшаԥымза 2 рзы. Уи ашьҭахьҵәҟьа акадртә ӡбамҭақәа ирылагеит уҳәар алшоит. Мшаԥы 18 рзы аминистрцәа реилазаара аструктура шьақәырӷәӷәан, уи аилазаара еиҿкаан. Иара убри аан акадртә политика азнеишьа ҿыцқәа ахархәара рыҭан. Аҳәынҭқарра Ахада иаԥшьгарала имҩаԥган аконкурс «Аԥсны акоманда». Уи аҿы аиааира згаз аҳәынҭқарратә маҵура дуқәа ирхагылеит. Иқәыԥшу апрофессионалтә усзуҩцәа рыбзоурала анапхгараҭаратә система арҿыцразы акрызҵазкуа шьаҿаны иҟалеит. Аҳәынҭқарра анапхгара иҭышәынтәалоу аекономикатә ҿиара алыршара рхы азырышьҭит. Ари аамҭа иалагӡаны адәныҟа ахәаахәҭратә еикәыршара аизырҳареи аҳәынҭқарратә биуџьет ахашәалахәытә хәҭа акыр арыӷәӷәареи иазгәаҭоуп. 2015 шықәса 11 мза рыҩныҵҟа адәныҟа ахәаахәҭратә еикәыршара 6%-к ихалеит, 54 миллиард мааҭ рҟынӡа инаӡеит. 2015 шықәсазы ахашәалахәқәа иубартә еизҳаит, алагалақәа еизԥхьагәаҭаз арбагақәа иреиҳахеит, ахарџьқәа иззыԥшыз аасҭа илаҟәхеит. Ахашәалахәқәа рзы аҳәынҭқарратә биуџьет иартәеит 21 миллиард мааҭ, ахарџьқәа 20 миллиард мааҭ. 2017 шықәса иаҿырԥшны абиуџьет 6 миллиард мааҭ рҟынӡа еиҳахеит. Уи аҿы ароль ду нанагӡеит Урыстәыла аганахьала афинанстә цхыраара аизырҳара. Абиуџьет ахь иназыҭҵо алагалақәа иалдыршеит уи аҭышәныртәалара, аҳәынҭқарратә хыдҵақәа рынагӡара еффективла аизырҳара. Ҷыдала ахшыҩзышьҭра аҭоуп абизнес маҷи абжьаратә бизнеси рыцхыраара, апрофильтә программақәа аԥара рзоужьра. 125 миллион мааҭ инаркны 500 миллион мааҭ рҟынӡа иацҵоуп. Аԥсны атуристтә алшарақәа реизҳара иаҿуп. Уи ареспублика аекономика анырра бзиа анаҭоит. Абизнес маҷи абжьаратә бизнеси рыҿиара ауааԥсыра аусурҭала реиқәыршәареи рхашәалақәеи реизырҳареи иацхраауеит. Атуризм аекономика аусхк хадақәа ируакны иаанхоит, ахашәалахәқәа рӷьырак раара алнаршоит. Аграаглыхратә сектор ахырхарҭа азҿлымҳара ҷыда аҭоуп. Ахықәкытә программа «Ақыҭанхамҩа аҿиара» аҳәаақәа ирҭагӡаны 150 миллион мааҭ рҟынтәи 2026 шықәсазы 500 миллион мааҭ рҟынӡа иацҵоуп. Шықәсык аҩныҵҟа атәыла зегьы аҿы 340 инареиҳаны апроектқәа нагӡоуп. Аҳәынҭқарра Ахада аиҳабыра рнапы ианиҵеит 2026 шықәсазы ишиашоу афинанстә цхыраара ҟаҵазарц, қыҭацыԥхьаӡа миллион мааҭ рыҭазарц. Амҩақәа, акоммуналтә ҳақәа, асоциалтә обиектқәа реиҭарҿыцра иацҵоуп. 2025 шықәсазы 300 инареиҳаны аинфраструктуратә проектқәа рынагӡара иазырхоуп 2 миллиард мааҭ инреиҳаны. Хазы инагӡоуп аспорттә хәыҷтәы площадкақәа рыргылара. Иара убасгьы активла иаҿуп ақалақьқәа рҭагылазаашьа аиӷьтәра. Еиҭашьақәдыргылоит аԥшаҳәақәа, апаркқәа, ауаажәларратә ҭыԥқәа. Асоциалтә цхыраара ауснагӡатәқәа ырҭбаауп, иара убас маҷ-маҷ аԥсҭазаара аҩаӡара ашьҭыхразы аҭагылазаашьақәа ԥҵоуп, иаартуп амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиа, еиҭашьақәыргылоуп амцакра ашьҭахь ацәыргақәҵатә зал хада, ихыркәшоуп Нестор Лакоба иҭоурых-мемориалтә музеи шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргылара. Ҷыдалатәи ахшыҩзышьҭра аҭоуп анеира ахьуадаҩу ашьхақәа ирыԥну аиланхарҭақәа рыцхыраара. Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵала Ԥсҳәы иааиԥмырҟьаӡакәа ҳаира имадара еиҭахацыркуп. Ауааԥсыра рсоциалтә хьчара арӷәӷәаразы аӡбамҭақәа рыдыркылеит. Атәанчаҩцәа хазы игоу ркатегориақәа рзы атәанчахәқәа ирыцҵоуп. Аҳәынҭқарра Ахада иҟны иаԥҵоуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рызҵаарақәа рзы ахеилак. Атуристтә усхк аҿиара афактор хадақәа ируакуп атранспорттә логистика аиҿкаара. Лаҵарамза 1, 2025 шықәса рзы акыр шықәса зегь ззыԥшыз ахҭыс мҩаԥысит. Аусура хацнаркит Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәаза. Атранспорттә инфраструктура аҿиараҿы акрызҵазкуа даҽа шьаҿаны иҟалеит Шәачеи Аԥсни ҳҭнықалақьи рыбжьара иааиԥмырҟьаӡакәа аихамҩатә еимадара аусура аларгара. Афымцадәыӷба Диоскуриа 150 нызқьҩык инареиҳаны апассаџьырцәа иианагахьеит. Иааидкыланы ҵыԥх 11 мза рыҩныҵҟа Аԥсни Урыстәыла ақалақь дуқәеи рыбжьара аихамҩатә пассаџьырцәа рныҟәара иартәеит 5000-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Аенергетикатә усхк аҟны ихацыркуп асистематә реформақәа. Уаанӡа ареспублика афымцамч азымхара ӷәӷәеи акраамҭатәи аҿыхрақәеи ирықәшәахьан. Урыстәылатәи агани дареи реицәажәарақәа рышьҭахь еиҿкаан афымцамч аиасра, уи иалнаршеит аҭагылазаашьа аҭышәныртәалара. Раԥхьаӡа акәны уи ахә ахшәаара мҩаԥысит абиуџьет аҟынтәи акәымкәа, ахархәаҩцәа иршәоз аԥарақәа рыла. Атәылаҿ афымцамч азымхара лаҟәит, уи ахҩаразы ахарџьқәа еиҵахеит, аенергосистема ақәыӷәӷәара еиҳа иҭышәынтәалахеит. 2015 шықәсазы агәабзиарахьчара аусхк аҟны аҳәынҭқарратә программақәа акымкәа-ҩбамкәа инагӡоуп, иааидкыланы 660 миллион мааҭ инареиҳаны аԥара азоужьуп. Урҭ ирыҵаркуеит ахәышәтәра, ареабилитациа зтехнологиа ҳараку ацхыраара. Араионқәа рахь ацхыраара ласы амашьынақәа шьҭуп, Очамчыра еиҭаҵуа амедицинатә комплекс. Урыстәылатәи рколлегацәа рыцхыраарала ахәыҷқәа мҽхакы ҭбаала адиспансеризациа рзууп. Ҳтәыла амедицина аҿиараҿы шьаҿа ҿыцны иҟалеит ареспубликатә шьадатә центр аҿы ангиограф аартра. Уи иалнаршеит атәыла аҩныҵҟа иуадаҩу акардиологиатә ԥҟарақәа рымҩаԥгара. Иара убасгьы ҳаамҭазтәи ахәыҷтәы медицинатә центр аргылара иаҿуп. Аԥсны ҷыдала ахшыҩзышьҭра аҭоуп амилаҭтә хаҿра аиқәырхареи аҵарадырра аҿиареи. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿаԥхьа иқәгылоуп ихадоу ауснагӡатәқәа, аекономика, анаука, акультура, еиҳаракгьы аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиара. Аҵара аминистрра аҟны аус рыдырулоит азеиԥш ҵара астандарт ҿыцқәеи арҵаратә программақәеи, аԥсуа бызшәа ацифрала иҿыцу аҩаӡарахь анагара. Иаларгалоит аҵареи адыррақәа рахь анеира изырманшәало ҳаамҭазтәи атехнологиақәеи иԥсабаратәым аинтеллекти. Уи инаваргыланы ашкол қәранӡатәи аусҳәарҭақәа рзы апрограмма еиӷьыртәуеит, аҵаратә процессқәа хадырҭәаауеит, ҳаамҭазтәи атехникатә еиқәыршәареи алабҿабатә цхыраагӡақәеи рыла. Ақалақьқәа рҿы иааиԥмырҟьаӡакәа аус зуа аԥсуа бызшәа ирццакны арҵаразы акурсқәа алагалоуп. Ацифратә платформақәа рҿы онлайн аҵаразы аматериалқәа рзырхиара хыркәшоуп. Иҭыжьуп Аԥсны агеографиазы арҵага шәҟәы, аус адырулоит атәыла аҭоурых иазку ҳаамҭазтәи арҵага шәҟәы аԥҵара. Уи раԥхьаӡа акәны аԥсышәала аҭыжьра азԥхьагәаҭоуп. Арҭ апроектқәа зегьы аҳәынҭқарратә цхыраарала инагӡахоит, амилаҭтә ҵара асистема аҿиара иазырхоуп. Ҷыдала ахшыҩзышьҭра аҭоуп арҵаҩцәа аматериалтә гәацԥыҳәара рыҭара. Аԥсшәеи аурыс бызшәеи рырҵаҩцәа рзы есымза 5000 мааҭ рзацҵоуп, иара убас акласс анапхгаҩцәагьы. Атәыла анапхгара анауказы иманшәалоу аҭагылазаашьақәа аԥнаҵоит аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ала, аҳәынҭқарратә премиақәа, жәларбжьаратәи апроектқәа рыла, иара убас аԥышәа аимадара, аҳәаанырцәтәи ауниверситетқәа аус рыцура, аҿар аҵарадырратә ԥсҭазаара ралархәра. Аҳәынҭқарра Ахада иҟны иаԥҵоуп аҵарауаа аҿарацәа рхеилак. 2015 шықәсазы Аԥсны атәылахьчара алшара арӷәӷәареи арбџьармчқәа рырҿиареи рзы ауснагӡатәқәа ркомплекс нагӡоуп. 2015 шықәса ажьҭаарамзазы имҩаԥган зымҽхак ҭбаау арбџьармчқәа роператив-тактикатә ҽазыҟаҵарақәа, аибашьратә зыҟаҵара аизырҳара иазырхоу арезервтә еиҿкаарақәа адыԥхьаланы, Урыстәылатәи аспециалистцәа алархәны. Хықәкы хадас иамоуп ар рҭагылазаашьа аҩаӡареи рылшареи реизырҳара. Адәныҟатәи аполитика ахырхарҭа хаданы иаанхоит Урыстәылатәи Афедерациеи Аԥсни рыстратегиатә партниорра. Атәылақәа реинырра импульс ҷыда иоуит, аҩаӡара ҿыц ахь инеит. Урыстәыла афинанстә, аинвестициатә, аексперттә цхыраара Аԥсназы аинфраструктуреи асоциалтә усхки аекономикеи реиҭарҿыцра ихадоу факторны иаанхоит. Бадра Гәынбеи Владимир Путини изныкымкәа реиԥыларақәа еиуеиԥшым азҵаарақәа ирццакны рыӡбара иацхрааит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҩтәыла уаҩрак рҭышәныртәаларазы аиқәшаҳаҭра амчра аиура, абанктә хсаалагақәа рыла Урыстәылатәи атәанчахәқәа риура апроблема аӡбара, агәабзиарахьчара аганахьала апроект дуқәа рынагӡара, ҩганктәи аизыҟазаашьақәа егьырҭ рхырхарҭақәа рырҿиара. Урыстәылатәи Афедерациа асубиектқәеи Аԥсни ахәаахәҭра, аекономикатә, анаука-техникатә, анаука-ҵарадырратә, акультуратә еимадарақәа рырҿиара аформат алагьы аусеицура акыр аҽарҭбаауеит. Шықәсык иалагӡаны аекономика, ауааԥсыра рсоциалтә цхыраара, аҵарадырра амодернизациа, акультуратә потенциал арӷәӷәара рҿы акырӡа аихьӡарақәа ыҟоуп. Арҭ аԥсахрақәа аизҳареи аԥсҭазааратә ҩаӡара ҳараки амилаҭтә хаҿра аиӷьтәреи рзы ашьаҭа ӷәӷәа шьақәдыргылоит. Абар мызкы еиҳаны иҵуеит ақьырсиантә динхаҵара ныҟәызго ауааԥсыра зегьы амшаԥныҳәа рҽазыҟарҵоижьҭеи. Уи аламҭалазтәи аҵыхәтәантәи амҽыша аҩеиӡтә мҽыша ҳәа иашьҭоуп. Аиаша ахаҵара ақьырсианцәа аҩеиӡ амахәқәа ԥшьаны рыҩныҟақәа рахь иргоит. Аԥсны ауахәамақәа рҿы Анцәа инҵаныҳәарақәа мҩаԥысуеит. Аԥсуаа Баииа иамшуп ҳәагьы иршьоит, ааԥынразы ицәырҵуа ашәҭ ҩежь хәыҷқәа роуп Баииа захьӡу. Ари амш агәырӷьара ду ацуп Анцәа дхазҵо зегьы рзы. Аиаша ахаҵаратә уахәама 12 ныҳәа хадарақәа ируаку Иаса Қьырса Иерусалим иҭалара амш. Иақәшаҳаҭуп, уара иҵабыргны абзазара змоу Анцәа Иԥа, Христос шуакәу, аԥсабара иазааз агәнаҳара змоу рҵыхразы, урҭ ирыланы реиҳагьы агәнаҳара змоу сара соуп. Дырҩегьых иахасҵоит абри уара узыцқьаӡа шакәу, абригьы ушьацқьаӡа шакәыз, суҳәоит срыцҳашьа сара. Сырҭоумҵан сыгәнаҳарақәа исгәаԥханы, исгәамԥхангьы, издыруангьы, исзымдыруангьы, ажәала, усла, избо сыԥсаҭа сара лахьыда, салаурхәразы ицқьаӡоу умаӡа, сыгәнаҳарақәа рыхьхәреи абзазара нагӡеи азы судкыл сара иахьа. Абас ишьақәгылан ари амчыбжь. Иааиуа амҽышазы адырраҭара сымалдоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз.